Erlaabt mer e Wuert ze soen, ier ech mat der Ried ufänken. Ech hunn zwar eréischt haut ugefaange mat der Ried, mee trotzdeem, ier ech den Här Frieden héieren hunn mat senger Aussoen zur Atomkraaft, jo, ech mengen, dat do ass schonn, dat ass mat dat Schänterlechst, wat ee vun dëser Regierung konnt héieren. Wann et ee Land gëtt mat enger Traditioun géint Atomkraaft, dann ass et Lëtzebuerg. Wann et ee Konsens an dësem Land gouf, dann ass et géint Atomkraaft. Wann haut Rëmerschen ass, wéi et ass, wa mer op Baggerweiere ginn, dann ass et, well dëst Land konsequent géint Atomkraaft ass. An et ass direkt schimmhefteg, dass den Här Frieden seet, déi un der Grenz sollen zougemaach ginn, do si mer dergéint, awer soss sollen der erëm gebaut ginn. Ech zitéiere jo selte Politiker, mee ech géing dem Här Frieden empfeelen, eng Kéier de Face à face mam Här Habeck am Här Söder ze lauschteren, wéi deen do duerch d'Mangel gezu ginn ass vum Här Habeck, wéi fir Atomkraaft war. Et ass déi deierst Quell. En neit Atomkraaftwierk kascht 21 Milliarden, anerer eng Milliard. D'franséisch Regierung ass mat, ech muss d'Zuelen eng Kéier kucken, 70 Milliarden Euro verschold wéinst der Atomkraaft. Dat ass alles schimmhefteg, dass déi dote Regierung dat erëm wëll ugoen. A mir waren als Mouvement écologique douce bis elo. Ech soen dat och nach eng Kéier an der Ried. Mee wann deen doten Toun sech elo duerchsetzt, da wësse mir awer och eise Marsch ze maachen an eis Stëmm ze hiewen. An ech gi selte perséinlech. Mee mäi Papp war och Generalsekretär vun där csv do. Hie géing sech haut am Graf ëmdréinen, wann e kuckt, wat aus där Partei do mat den Aussoen zu der Atomkraaft ginn ass. Dann op eemol schwätze se vun Ideologie. Ma si hunn eng Ideologie fir Atomkraaft, wa se schonn deen Term wëllen negativ benotzen. Ech kommen dann awer zu menger Ried, déi nach méi duuss ugeet. Bon, wéi ech scho sot, de Mouvement war bis elo an der Bewäertung vun der Regierungsaarbecht no baussen nach méi zréckhalend. De Koalitiounsaccord ass jo och esou, datt e villes zouléisst. En ass a groussen Deeler vag an et ass awer net erkennbar, a wéi eng Richtung et soll goen. Mee et steet awer Verschiddenes dran, wat kéint an déi richteg Richtung goen. Mir wollten duerfir der neier Regierung eng Chance ginn, sech opzestellen an d'Prioritéite festzeklappen. Mee sérieux, och ouni Atomkraaftdiskussioun ass déi doten Zäit elo definitiv eriwwer. Mir fänken un nervös a beonrouegt ze ginn, wat dës Legislaturperiod aus Siicht vun der nohalteger Entwécklung brénge wäert. Mir ware jo vun der neier Regierungsekipp am Kader vun de Koalitiounsverhandlungen op Sendung geruff ginn. Dat war eng Première. D'Virgängerregierung hunn ni eng Ëmweltorganisatioun esou an där Form an d'Koalitiounsverhandlungen agelueden. Mee d'Fro ass, War déi Aluedung éierlechen Interessi un der Ekologie, éierlech Bewosstsäin fir och den Ëmweltorganisatiounen en anere Stellewäert ze ginn, oder war et e clevere Schachzuch fir sech e gréngen, en ekologesche Mäntelchen ze ginn, en ekologeschen Ustrach, well gewosst ass, dass awer vill Deeler vun der Gesellschaft eng ekologesch Politik erwaarden? War et en éierlecht Uleies oder ganz banal eng PR-Aktioun? Dat ass d'Fro, déi mer eis ufänken ëmmer méi ze stellen. Bis elo ass nach ëmmer ganz wéineg bekannt, wat a konkreten Dossieren am Nohaltegkeetsberäich geschitt oder geschéie soll. Eng Linn vum Ëmweltministère ass nach esou guer net ze gesinn. Erkennbar ass och net, ob ekologesch Froestellungen Uleies sinn, zum Beispill an engem Finanzministère oder engem Wirtschaftsministère. Och d'Resultater vum Landwirtschaftsdësch si jo an dësem Beräich nawell keck. Well, éierlech, wann den Ëmweltminister do souz, da souz hee jo net do, well en d'Thees vun der Ekologie, vun der Natur vertrueden huet. Hee souz do, fir verzielt ze kréien, wéi eng Prozeduren hee soll vereinfachen. Dat ass net deen Ëmweltministère, dee mär eis erwaarden. Mir hätte gären en Ëmweltministère an en Ëmweltminister, deen d'Postur huet, däerfen a wëllen selwer ze bestëmmen an eng staark Stëmm ze sinn. Wann een awer do matkritt, wat den Discours esou ass am Ablack, dann ass dat nach ëmmer den esou problematesche Sproochgebrauch, wéi en och an de Wahlzäite war, fir e pragmateschen Ëmweltschutz oder eng Ëmweltpolitik, déi de Leit net op d'Nerve geet. Ekologie als Prozedureproblem, Prozedure méi kuerz an effikass maachen, administrativ Problemer ofbauen, Just dat ass a punkto Nohaltegkeet an de leschte Wochen ze héieren. A just fir et kloer ze stellen, Als Mouvement hu mir an der leschter Legislaturperiod x-mol, virun allem och dem Ëmweltministère gesot, do gëtt et Prozeduren. Déi bréngen der Ekologie näischt, déi bréngen der Leit näischt, se bréngen just d'Leit géint Iech op. Schaaft déi of, maacht Reformen, kuckt och, datt d'Geneemegung vun den Erneierbaren vill méi séier virugeet, datt een net x Woche muss waarden, ier een eng Solaranlag kann opriichten. Et ass näischt geschitt gewiescht an deem Beräich oder net genuch an der leschter Regierung. Duerfir, jo, och mir fannen, et solle Prozedure vereinfacht ginn am Intérêt vun der Saach. An déi lescht Regierung huet Feeler gemaach. Mee dass am Ablack just vun der Ekologie geschwat gëtt, vun engem Naturschutzgesetz, wann et ëm Prozedure geet, dat ass den No-Go. Et ass en totaalt Verkenne vun der Situatioun. Während eis Déieren a Liewensraim zu Lëtzebuerg weider ofhuelen, et och risegrouss Problemer bei der Waasserqualitéit gëtt, d'Energietransitioun net wéi néideg virugeet, villes méi gëtt gemaach, wéi wann d'Prozeduren de gréisste Problem wieren. Et ass gewosst, déi ekologesch Transitioun wäert eis als Gesellschaft muenches ofverlaangen, och wa kee Wee derlaascht féiert. Déi nächst Generatioun kann net méi esou liewe wéi mär haut. A Liewensgewunnechte veränneren ass eppes, wat eben net esou einfach geschitt. Ma et klappt dann, wann een engersäits kloer déi reell Ursaache vun de Problemer benennt, seet, firwat déi Changementer musse sinn, datt kee Wee derlaascht féiert an zousätzlech déi positiv Auswierkunge vermëttelt. Dat banaalt Bild, Wann en Dokter e Patient huet, deen e bëssen en héicht Kierpergewiicht huet an e wëll en aus gesondheetleche Grënn derzou beweegen ofzehuelen, seet e jo net, Gesond iessen nervt a mengt de Patient wär sech trotzdeem der Situatioun bewosst a géing méi gesond liewen. Nee. Ma e mécht de Patient op seng gesondheetlech Problemer opmierksam, leet duer, datt wann en net ofhält, et em ganz schlecht wäert ergoen. An e wäert em awer och soen, datt wann e sech anescht ernäert, datt e méi gesond liewe kann, datt e sech besser spiert, datt e méi laang vläicht lieft, datt et gutt geet an datt eigentlech gesond Iessen och villes schmaacht a villes méi. Mee à ce stade seet eis Regierung dat do net, fir am Bild ze bleiwen. Jo, eis Regierung seet, gesond Ernärung nervt. Eis Biodiversitéit, de Klima, op dee mer all ugewise sinn, just als Störfaktor gesinn. Woubäi et bei dësem Beispill vun eisem Patient just ëm hee selwer geet. Bei der Energie a Klimakris geet et ëm d'Iwwerliewe vun der Mënschheet op dem Planéit an niewent der individueller ëm eng kollektiv, eng politesch Responsabilitéit. Mir brauchen awer och keng Regierung, déi mécht, wéi wann déi ekologesch Transitioun eppes wär wéi eng Matmaachaktioun. No der Devise, De schéinste Virgäertche kritt e Präis an op Liewensdauer Geranie fir d'Blummekëscht geschenkt, fräi no dem Motto, datt jiddereen soll selwer kucken, wat e wëll, a wann dann den Schottergaart mécht, dann ass et eben och gutt. Datt mir net falsch verstane ginn, Déi ökologesch Transitioun ass op Akzeptanz ugewisen an et ass och gutt, datt d'Regierung déi wëll ausbauen. An dass se d'Leit wëll mathuelen. Mee d'Regierung huet awer d'Responsabilitéit, de Kader ze setzen an net d'Verantwortung op den Eenzelen ze verlageren an emol ze kucken, wat da geschitt. D'Responsabilitéit kann net dem Gutdünke vum Eenzelen iwwerlooss ginn an him kann, wéi gesot, och net d'Verantwortung dofir iwwerdroe ginn. Mir hu just nach e puer Joer, fir d'Jalonen erëmzerappen. Do ass déi Aart a Weis vu Politik, wéi se elo gemaach gëtt, en No-Go. Wéini, wéi ech de Background vun rtl mat der Gesondheetsministesch Martine Deprez gelauschtert hunn, war ech e bësse paff. Et goung drëm, datt d'Leit duerch Preventioun sollen et anert Verhale kréien. D'Fro vun der Journalistin war am Sënn, Bon, ass dat dann Äre Rôle, Är Aufgab, de Leit mat Preventioun an hiert Liewen eranzequatschen, soen ech emol. Wat sot d'Ministesch? Wa jiddfereen en Eegeninteressi un allem hätt, dat e betrëfft, da bréichte mer keng rout Luuchten, da bréichte mer keng Gesetzer. Well da géing ëmmer jiddfereen op jiddereen an op alles oppassen. Dat ass awer leider net esou. D'Mënsche si verschidden, d'Mënschen hu verschidden Interessien a meng Aufgab ass et, fir d'Santé publique ze garantéieren. A ben, ech war paff. Ech waarden op de Background mam Premier oder mat eisem Ëmweltminister, wou et dann do heescht, d'Leit stinn hannert der ekologescher Transitioun, dat erginn all Ëmfroen, mä mir kennen et net dem Eenzelen iwwerloossen, wéini wat richteg ass, well nëmme wa mer zesummen un engem Strang zéien, klappt et. A lassgeléist dovunner hu mir iwwerhaapt kee Choix. Duerfir setze mir de Kader fir déi néideg Transitioun, schwätzen Detailer vun der Ëmsetzung of, mee mer bekennen eis zu de groussen Ziler. Et ass meng Aufgab, derfir ze suergen, datt eis Liewensgrondlagen net definitiv zerstéiert ginn. An do brauche mer och gesetzlech a reglementaresch Reegelen a kloer Linnen. Dee Background géinge mer ophuelen. Et ass wesentlech, datt fundamental Korrekturen um System kommen, System change, wéi déi Jonk soen. Ech huelen e puer ganz konkret Dossieren, D'Energietransitioun. Déi viregt Regierung huet en nationale Klima an Energieplang erstallt, zu deem sech déi nei Regierung bekennt, wat jo mol positiv ass. Mee et ass kloer, d'Zil vun der Reduktioun vun den Zäregaser erreeche mer just, wa Lëtzebuerg eng CO2-Steier huet, déi héich ass. Esou datt den Tanktourismus agegrenzt gëtt an d'energetesch Transitioun och duerch de Präis mat ënnerstëtzt gëtt. Fakt ass awer, Lo huet eist Nopeschland Däitschland seng CO2-Steier gehéicht a wat geschitt elo rëm? E ben, lo si mer erëm méi bëlleg an de Konsum gëtt erëm ugedriwwen. Dat heescht, alles deit drop hin, datt mir eise Klima an Energieplang net wäerten anhalen, och eis international Accorden net. Zweet Wourecht, Ab 2027 gëtt en europäeschen CO2-Präis fir d'Heizen an de Verkéierssecteur. 27 gëtt et en feste Präis gëtt, net 20, mee 27, ech sinn immens gutt an Zuelen. Dëse muss Lëtzebuerg och spéitstens 2030 ëmsetzen. Mir hunn eng Auszäit an et gëtt Leit, déi mengen, datt de Präis kéint op 200 oder souguer 300 Euro da klammen. Zur Erënnerung, Mir si lo bei sabberleche 35 Euro. Mer wäerten nach klammen op 45. Kënnt Dir Iech virstellen, wat zu Lëtzebuerg lass ass, wann effektiv 2030 op eemol en CO2-Präis vun 200 Euro géing kommen? Da misste mer radikal a kuerzfristeg massiv änneren. Mee héiert Dir dës Regierung driwwer schwätzen a soen, Hey, mir maachen dat graduell, mir hunn elo nach e puer Joer, mir maachen dat herno op ee Coup, iwwerloossen et net den Nächsten, mee mir ginn et elo un? Ech net. Anert Beispill, Lëtzebuerg verpolfert wéi aner EU-Länner och zeg Milliounen fir d'Klima an d'Biodiversitéitskris unzefeieren, déi ominös harmful subsidies, wéi se genannt ginn, also ëmweltschiedlech Subventiounen. Mir hate wéini eis éischt Entrevue, eng kuerz Entrevue mam Ëmweltminister. Mir hunn hien drop ugeschwat. Bon, ech muss soen, et huet een an der Entrevue net wierklech esou den Androck kritt, wéi wann hee sech schonn mam Thema ausenanergesat hätt, a scho guer net, wéi wann e géing um Dossier schaffen an en um Radar hätt. E war awer éierlech interesséiert. Dobäi wär et jo awer dat Éischt, wat e maache misst a wat mir maache missten, Ophalen dermat, staatlech Gelder, zeg Milliounen ze huelen, fir se net nëmmen zur Fënster erauszekeien, mee schlëmmer nach, ze huelen, fir d'Biodiversitéits an d'Klimakris unzefeieren. E weidert Beispill, d'Landwirtschaftspolitik, dat dat lescht mat. Et ass jo positiv, datt e Landwirtschaftsdësch war. Ech kann och eng ganz kloer Uso maachen als Mouvement, Mir stinn, mir verstinn deelweis déi Roserei vun de Baueren. Zënter zeg Joren ass op EU-Niveau, mee och zu Lëtzebuerg keng seriö Strategie ze gesinn, wéi et soll weidergoen, a wéi eng Richtung sech d'Landwirtschaftspolitik entwéckele soll, wouhinner d'Rees geet. D'Bauere ginn och fir ganz falsch subventionéiert. Wichteg Leeschtunge vu Bauere fir d'Allgemengheet ginn net genuch finanziell finanzéiert an unerkannt. D'Bauere ginn ëmmer weider méi ënnert den Drock vum Weltmoart gesat. Se gi geleescht, wat se méi grouss Betriber hu kriten se méi Geld, se ginn op d'Fläch bezuelt. Et ass ze verstoen, datt zu Lëtzebuerg all Joer an deem System x Betriber ophalen. Mir souze jo net um Dësch, mee dobaussen huet een awer souguer net héieren, datt et do och ëm grondsätzlech Froe gaange wär iwwer d'Landwirtschaftspolitik vu muer, wat misst geschéien, datt manner Betriber ophalen, wat misst geschéien och, an dat ass leider d'Wourecht, datt mer eng Landwirtschaftspolitik kréien, déi net massiv responsabel ass fir d'Zerstéiere vun der Biodiversitéit. Alles dat ass scheinbar net geschwat ginn. Wat ass geschwat ginn? Prozeduren. En anert Beispill, dat lescht, d'Duerchdréngung vun den Uertschaften an d'Siedlungspolitik. Mär kéinten eis dréinen a kéieren, wéi mär wëllen, Et gëtt méi waarm, wesentlech méi waarm. Mir brauchen dréngend Gréngs an eisen Uertschaften, fir datt ee sech do an 20 Joer nach kann einegermoossen agreabel ophalen an d'Zuel vun den Hëtzedoudegen net wahnsinneg wuesse wäert. Dat setzt awer viraus, datt anescht gebaut gëtt, Fläch anescht verdeelt gëtt an och ouni, mir mussen och manner Autoen hunn, well wa mer net manner Autoen hunn, kréie mer net méi Gréngs. Héiert Dir do kloer Messagen? Ech kënnt déi Lëscht nach ganz, ganz laang weiderféieren. Néideg si Choixen, néideg si strukturell Korrekturen um System. A vun eise fundamentalen Demarchen héiert een am Moment esou guer näischt. Lo Schockmoment fir déi Eeler am Sall virun allem. A féier elo net ze vill, ech huelen un, elo komme schlecht Erënnerungen héich, denkt emol un 1970. Freck, do goung et eis schlecht, oder? Well wësst der, 1970 gouf de weltwäiten Overshoot Day den 29 Dezember erreecht. Mir hunn also manner verbraucht, manner konsomméiert. Muss schrecklech gewiescht sinn, ech war kleng, ech ka mech net gutt erënneren. Mee eigentlech ware mer deemools guer net esou wäit ewech, fir am Respekt vun den ekologesche Grenze vum Planéit ze liewen. Just als Erënnerung, haut ass de 27 Mee weltwäit an de 15 Februar bei eis. Geet et eis, dat ass d'Fro, am Verhältnis zu deemools also esou vill besser, datt et sech gelount huet, datt mir eise Planéit zerstéieren? A just zur Informatioun och, An de sechzeger Jore gouf et och nach 6.000 Koppelen vum Feldhunn zu Lëtzebuerg, haut ass d'Feldhunn wahrscheinlech ausgestuerwen. Sécher, net alles war 1970 gutt an Entwécklunge grad an de Länner vum Süde waren néideg. An awer, firwat ech dëst Beispill huelen? Ma engersäits fir ze weisen, datt wann d'Regierung 1970 déi richteg Décisioune geholl hätt, mir haut total anescht géingen do stoen. Bal net virstellbar, wou mer haut wären, wann deemools d'Energietransitioun ugaange gi wär, eis Uertschaften duerchgréngt gi wären, Regionaliséierung virgedriwwe wär. 50 Joer gewonnen Zäit. Anersäits awer och ebe fir d'Léieren draus ze zéien. Firwat huet d'Situatioun zënter de siwwenzeger Joren dann esou derapéiert? Engersäits ass et bestëmmt, well zum Beispill déi richteg Technologien net entwéckelt goufen, wéi néideg, ma awer och sécher och well alles op de Wuesstem a Konsum gesat gouf. A wéi geet et elo weider? De Wuesstemszwang huet sech verselbstständegt. De System muss wuessen, datt en net kollabéiert. Haut ass Wuesstem net méi do fir wierklech Mängel ze behiewen, mee fir de System, deen eis net gutt deet, um Lafen ze halen. An ech hunn do elo einfach Loscht, och wann ech meng Minutt iwwerschreiden, Iech eppes virzeliesen. Ech fannen et immens. Um deine Schnürsenkel richtig zu binden, musst du zuerst einen Style finden, der zu dir und deinen Schuhen passt. Nimm dir die nötige Zeit dafür, bevor du deinen neuen Treter ausführst, damit du von Kopf bis Fuß cool aussiehst. Jedes Detail zählt, wenn du ein Streetwear-Champ sein willst. A weider, Zeige deine Persönlichkeit. Éierlech, si mir do ukomm, dass mir Spréckele musse vermoarten, fir dass mer nach genuch Dommheete fannen, fir ze verbrauchen? Erlaabt mer dann e Gedankesprong an d'Zukunft, d'Joer 2049, woubäi ech awer elo déi geopolitesch Spannungen an Kricher ausblenden. Zeenario eent, Millioune Klimaflüchtlingen, déi op Europa zoukommen, massiv Stierm an Iwwerschwemmungen bei eis an ënnerdréckten Hëtzten am Summer, wou zeg Leit stierwen, Radikal deziméiert Bëscher, déi d'Klimakris net gepackt hunn, Leit, déi, wéi elo schonn an Deeler vu China, Planze kënschtlech bestäuben, well déi natierlech Bestäuber ze vill ausgestuerwe sinn, Lëtzebuerg total verbaut a versigelt. Ok, Zenario zwee, Trotz de massiven Ustrengunge géint d'Klimakatastroph gëtt et nawell vill Klimaflüchtlingen. Ma an de Länner vum Süde gouf och massiv investéiert, datt d'Leit hir Heemecht net hu misse verloossen. D'Fräiheetsaccorde si sozial an demokratesch a baséieren net méi op der Ausbeutung vu Mënsch an Natur. Duerchgréngte Stied sinn eng Selbstverständlechkeet, erneierbar Energië stellen eis Energieversuergung sécher. Mir si fortkomm, wann och mat e puer Stolpersteng, vum Dogma vum Wuesstem a Modeller wéi de Gemeinwohl, Sharing, Solidaritéit a Mateneen sinn eng Selbstverständlechkeet. D'Bauere verstinn 2049 iwwerhaapt net méi, firwat virun enger Rei Joren iergendee kéint Bio konnt sinn, Wann et dach esou klappt. Mir als Mouvement gleewen un den Zeenario zwee. Mir setzen eis dofir an. Well wa mir hei sëtzen, ass et jo net, wéi den Här Juncker géing soen, well mir en erotescht Verhältnis zu Gesetzer oder esou hunn, mee well mir positiv Zukunftsvisiounen hunn, well mir fir positiv Zukunftsvisiounen astinn an och fir konsequent Handelen. Et gëtt der, déi soen, et kënnt een haut de Kanner kaum nach eng besser Welt hannerloossen, et misst ee scho frou sinn, wa se net méi schlecht gëtt. Umm, neen, dat menge mir net. Mir gesinn déi Zukunftsvuen, mir gesinn och Zukunftsbiller, déi immens positiv sinn, fir déi et lount, se anzestoen. Allerdéngs sinn elo grondsätzlech Entscheedungen a Choixen néideg an net bürokratesch Verwalte vun Dossieren. Dat ass mäi leschte Punkt. Dës Regierung stellt sech jo als Macherregierung duer. Da soll se déi Machermentalitéit elo weisen an d'Transitioun ugoen. 22 konkret a kloer Fuerderunge vun eis, déi stellvertriedend si wéi anerer. D'Wuess, éischtens, d'Wuesstemsfro däerf keen Tabuthema méi sinn. Et muss offen driwwer geschwat ginn, datt net e ganze Gesellschafts a Wirtschaftsmodell kann vum Wuesstem ofhänken. Mir brauchen eng graduell Ëmgestaltung vum System. Zweetens, mir brauchen eng Analys an éischt Instrumenter, fir datt eise Sozialsystem net méi an deem Ausmooss vun engem Wuesstem vun 3, 4 Prozent d'Joer ofhänkt. Drëttens, de PIB du bien-être muss als Bemiessungsgrondlag fir d'politesch Prioritéite geholl ginn. Véiertens, d'Ofschafe vun ëmweltschiedleche Subsiden. De Staat soll, wéi gesot, net Millioune Steiergeld an d'Klima an d'Biodiversitéitskris investéieren. Fënneftens, Divest, keng Finanzéierung vu Gas, Atomkraaft a Konzerner, déi Mënscherechter mëssuechten. Sechstens, e konsequente Plang zur Reduktioun vun dem Asaz vu Pestiziden, Ëmsetzbau, Biolandbau wierklech virubréngen. Siwentens, Kloer Virgaben an Instrumenter, fir datt eis Gemenge méi gréng ginn, fir d'Liewensqualitéit ze erhalen an den Auswierkunge vun den Hëtzen entgéint ze kommen. Aachtens, eng nohalteg Steierreform, méi héich Besteierung vun Ëmweltverbrauch a Kapital. Néngtens, biologesch a regional Produiten an allen ëffentleche Kantinnen. Zéngtens, Anhale vun de Paräisser Klimaziler an Investitiounen. An de Fong fir Loss an Damages wéinst eiser historescher Schold par rapport zu de Länner vum Süden. 11, Green Budgeting, sou wéi aner Länner et hunn, e Budget no ekologesche Kritären. 12, Landwirtschaftspolitik reforméieren, fort vum Weltmaart, fort vu Primmen op der Gréisst vun der Fläch, hin zur Entlounung vu wierklech gesellschaftleche Leeschtunge vun de Baueren. 13, Stopp dem Biodiversitéitsverloscht, besonnesch am Beräich vum Offeland. 14, Erhéijung vun der CO2-Steier, Begleetmoossname fir Betriber an der Transitioun. 15, Kloer Ëmsetzung vum Liwwerkettegesetz. 16, Konsequent Fërderung an Ëmsetzung vum Reuse, Repair, Share a Kooperatioun mat Aarbechtsinitiativen. 17, D'Leit mat manner Geld mathuelen um Wee vun der Transitioun, eng wierklech sozial, ekologesch gerecht Transitioun hikréien. 18, Absolut Prioritéit fir den Ausbau vum Tram, den ëffentlechen Transport, der duusser Mobilitéit, keng weider Stroossen, och kee Contournement Käerjeng a kee Contournement Hesper. 19, Reform vum System vun de Kompenséierungen, déi dem Naturschutz näischt bréngen, a Jo zu am Aktiounsplang Naturschutz. 20, Eng Siedlungsentwécklung, wou et fäerdeg bréngt, nohalteg ze bauen, mat gemeinschaftlechen ëffentleche grénge Plazen. 21, Engagement fir e gerechte Welthandel, Neen zum Fräihandelsaccord Mercosur. 22, Jo zu engem Lëtzebuerg, dat sech konsequent op EU-Niveau asetzt fir en ekologescht Europa. 23, Neen zur Atomkraaft. A mir brauche schlussendlech net nëmmen eng technesch, mee eng gesellschaftlech Innovatioun an Transitioun. De leschte Saz, mat deem ech wëll ophalen, Mir Mënsche sinn en Deel vun dëser esou wonnerschéiner Welt, vun der beandrockender Natur, der Schéinheet vu Landschaften, Bierger, Mier, der Inspiratioun vun enger Déierewelt. Mir sinn net laang op dëser Welt. Kommt mir genéissen se an erhalen se den nächste Generatiounen a verschwenden net eis Zäit mat huelem Konsum a Striewen no ëmmer méi. A kommt mir weisen der Politik wat fir eis e Sënn am Liewen op dëser Welt ass a wëssen de Mateneen, d'Solidaritéit an d'Frëndschaft ze schätzen an net d'Gier an d'Konkurrenz. An deem Sënn, Merci dass der hei sidd an op e gudde Kongress.